Hej, kuv them nyiaj os. Ua li tij laug, koj li tas 200 txhiab os. Ntes lawm tsis sib ntsib. Ntes lawm tsis sib ntsib. Kuv tus hlub tsav tsheb loj tuaj tos kuv lawm, koj puas nrog wb mus? Kav liam, kuv tus twb tuaj tos kuv lawm thiab os. Tsis yog kuv twb hais rau koj lawm los? Nws tsuas niaj hnub caij lus thiab tuaj tos koj xwb, koj yeej tsis txaj muag li los? Nws puas muab tau lub neej zoo rau koj no mas? Kuv hlub nws tsis yog vim nyiaj txiag, thiab txawm nws tsis zoo nraug los kuv yeej yuav hlub nws, vim hais tias nws yog tus uas hlub kuv tshaj plaws. Kuv mus ua ntej lawm na. Yooj Yim, koj xav seb tom ntej no wb puas yuav tau tsheb loj thiab puas yuav tau tsev loj na yom? Kuv xav hais tias txawm yuav tsis muaj tej ntawd los tsuas yog ib sib hlub xwb ces ib lub neej yeej zoo lawm os. Koj tso siab nawb, kuv yeej yuav hlub koj mus ib sim li os. Nco ntsoov nawb. Tuav kom ruaj ruaj nawb. Kuv thiaj li rau rau siab khwv kom tus neeg kuv hlub thiaj li tsis raug kev txom nyem. Npauj Npaim, koj saib seb kuv yuav tau dab tsi rau koj? Wb sib tso nawb. Koj tsis yog tso dag pob? Wb twb sib hlub tsis muaj teeb meem dab tsi li ne, puas yog? Kuv tsis yog nrog koj tso dag. Vim li cas no? Vim li cas no los? Koj saib koj tus kheej seb, kuv niaj hnub nrog koj nyob hauv lub tsev khaub hlab no, koj los tsuas niaj hnub caij lus thiaj tuaj tos kuv xwb, koj tsis txaj muag tab sis kuv txaj muag na. Kuv los twb muaj lwm tus hlub lawm thiab, tej zaum nws tsis hlub kuv cuag koj, tab sis nws muab tau yam uas kuv ntshaw rau kuv. Koj xav zoo lawm los? Kuv yeej xav zoo lawm. Txais nyiaj mus. No yog kuv tus txiv os. Mus. Ua cas koj tsis nyob twj ywm pem hauv no mas? Mus, thov txim koj ntau, txhua yam yeej yog tim kuv xwb. Kwv Kho Mob, kuv niam thiab kuv tij laug zoo li cas lawm os? Thov txim ntau, peb twb tsis tag nrho peb lub tswv yim lawm, peb tsuas pab tau koj tij laug xwb. Tab sis txij no mus nws yuav mus tsis tau kev li lawm. Tsis tas li ntawd, tus nqi uas kho nws yuav raug ntau kawg thiab. Koj cia li npaj nawb. Thov txim ntau Yooj Yim, kuv tsis xav kom koj nrog kuv ris qhov teeb meem no, kuv thov txim koj. Npauj Npaim. Koj tseem yuav zais kuv mus txog hnub twg no mas? Kuv twb nrhiav koj ntev los lawm na. Cas thaum koj ho tsis qhia kuv no mas? Ua cas koj ho tis kev txom nyem ib leeg xwb no? Koj paub es yuav pab tau dab tsi? Tam sim no koj twb muaj poj niam me nyuam tag lawm. Tawm wb ces xaus li no lawm. Dab laug, thaum twg koj mam li yuav poj niam no mas? Yuav poj niam no los? Yog lawm mas, kuv tij laug twb nrhiav koj tau ntev los lawm. Ntau xyoo dhau los nws yeej tsis hnov qab koj li. Thov koj cia li rov qab los hlub nws dua. Thov txim os, kuv nrhiav tau koj lig lawm, ua rau koj tis kev txom nyem ntau los lawm os. Lub nplhaib no tsim nyog kuv twb muab rau koj puag thaum ub los lawm. Kuv tsis tau muab rau leej twg vim yog kuv tab tom nrhiav koj xwb. Kuv xav qhia rau koj paub hais tias koj tib leeg thiaj yog tus uas kuv hlub tshaj plaws xwb os Npauj Npaim. Thaum ub txawm kuv pluag los koj yeej tsis xyeej kuv ib qho hlo li. Hnub no kuv yuav rov qab los pauj koj li txiaj ntsig. Txij no mus wb yuav rov qab los sib hlub dua, thiab yuav rov qab los npaj rau wb lub neej mus lawm yav tom ntej Npauj Npaim. Ua kuv poj niam nawb.